Sadag. Napalabas, iti panagsarita da Albert ken Dana Simang. Imbaga tinaud-udi amadmadlaw na nga agayat ni Albert ken ni Laika. Ngem imbaga ti baro, asaan arumbeng amat nagtiriknana iti balasang. Iti sabali abangir, yimimpakin ni Dan dagiti kagawaan na iti opisina. Takas iti nakunana. Sigurado nga iso ti pagbalatakan ti saan a panagsarsarita da Don Fausto ken Misty. Ngem linapdan ti babae ni Dan. Kabayatan na, kinasarita adagos ni Doña Caridad ni Laika, apaman a nakaawid daytoy. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Sadag! Apay ka di, senyora? Senyora, ada ka di pangibaunan nyo kanya? Kagurgura ka! Senyora, Amum ka di? Asika ita tiramot ti saan anasaya at amapaspasamak? senyora, anya ka di basol ko? Di ka nagdamag! Danga! Anya, Iso nga an nadam ti garaw mo. Tapal paliiwan ka. Kat iti ka nito adyak magustuhan ti garaw mo. Agalwat kalaangan kanyak. Anya nga minaya ti inaramid mo. awan mo ti amok, Nana Simang. Awan ti amok. Kat, ayan itan ni senyora. Napansan iji silid da ka ni senyora. Addan sa ngamin saan anasaya at amapaspasamak. Balasang ko. Ha? Apay nga rod asyak ti kagura ni senyora, Nana Simang. Adyak masungbatan da ita. Basta ti makunak. Agannad ka iti amin at ignay mo. Iti kasta, saan ka amadaksan? Maragsakan iti kasta apangedeng mo, Misty. Agyamanak dan. Tadyak kayat amapukaw ka diti opisina. Dakkel ti panagtalak ko ken ka. Misty? Tano sa bali lang ata. Diyak lamon. Diyak pulos tilmonan ti pride ko para ken ka. Maragsakan amakaam mo. Akailalaan na gayam. Maragsakan lakit din ni Sir Fausto. Iti ka nito akasarita mon. Ngam saan ngagsigsigurado ni Papa? Ha? Anya ti kayat mo asawen? Saan agapo ta kasarita kon? Ket nalipata kon ti inaramid na. Adda ka di parikot, Mama? Mama, kasarsarita kayo. Ibagayo ko makanyak. Adda ka di parikot? Saan kayo ngamin na matagtagari? Jakla ibilang aparikot daytoy. Iso adinak pakadanagan. Jakla kahit nga dadaki sa mapasama ka jak mo, Mama. Iso damdamagit kada kayo. Nagda parikot. Awan, halan, ingkag puloson. Tinanawan na klatan dito ni Mama. Anya nga ta tinapasamak? Apay akas jay ti jarna. Tanda ni may buskon ti sa nga bote nga arak. Gamjak man lamarik na asimilod tinainom ko. Talaga nga apektado kay tinapasama kada kami kanimisti. Aping agbarbartag kayo, Papa. Misti, iha. Anyat mapaspasamak, Papa.
Pagparparikutan da ka di pailaan? Kwa, Jay, saan iha? Saanen? Saan ka pagparparikutan? Sigurado kayo? Dahil tiyag paiso. Ken nagyamanak ta kinasarita nakmutlaeng. Saan kayo ang mabali na papasan, Papa? Taamok. Da kayo laang ti makaawat kanya. Kasayaatan asyaklatan ti pagdamagam, no adda kayat mo amamuan. Nang runa no maipapan kanilay ka. Apay ngamin nana si Mang. Anya tinapasamak? Saan anasayaat? Kinabil ka din ni Mama, nilay ka. Saan matkit di barok? Ngam dineretya ni mamam nilay ka. Imbaga na kano akagurgura na nilay ka. Anya? Amok anabainan nilay ka. Ngam ikagkagumaan na laang nga ilimod kanyak ti pudno arik nana. Di na kaya't nga ipadlaw kanyak ti pan nakapabain na. Anya nga tanti napasamak. Di mo tin imawag ni Misty. Imba nga nga awagan nak sakbay ang nagsina kami itay. Kalpasan ti trabaho. Ngam aging ga ita. Awan pa'y madla ti awag na. Ay, madin sakit di ah. Ang mga no nagbaliw mutla ang ti panunot ni Misty. Kat di na kinasarita ti amana. Kat no napasamak ti kasta. May mayat. Ha, Eden Fausto. Ay, song batak adagos. Ay. Hello, sir. Dan, pasensya ka kanya ka. Sir? Noon niya man dagiti na ibagakan ka. Lipaten tayo kuman. Di mon panunutan pa Sir? Talaga mapangnamnaman ka. Kat di kagdanag, taaddan to omentum kanya. Bye. Ha? Pinutid nanti saritaan mi. No kasta? Naging nornosdan ka ni Misty. Di naggayang pinaay ni Misty. Ngam anya nga tatikuna na nga itid na nga umintok. Inaramid mo ti kasta, karidad? Impakitak laang tisuron ko iti day alay ka, amado. Hangam karidad. Awan mo ti dakes iti inaramid ko, saan ka di? Awan gayam. Nagsarita kami kini Misty. Kinid daw na kanyak asan tayo kuman asidiran ni Albert. Anya, Kanawan gayam. Ang mga noon niya ti mapasamak numaman ni Albert tinaramid mo kini Laika. anya ko mati mapasamak, amado. Ama mo matan di anak mo. Narigat apugtuan no anya ti pampanunutan na. Amkag nga mga noon niyan tumanan ti mapanunot na nga aramiden. Numaamuan na diniretsyam ni Laika. No anya timbagakdan, iso ti aramidak. No anya ti sinaok, tungpalak. Amamunak man, saan ka di? Wan matkit di ah. Agyaman akmanan, Misty. May salaang aba nagkikiddawakan ka, Dan. Anya day ta? Ti panagtalinaid mo anapod no kanya. Misty? Diyak kaya't ngagbalin ka at traitor. Di mo dadaalan ti panagtalagkokan ka. Nalawag ka di. Din to mapasamak day ta, Misty. Diyak to dadaalan ti panagtalag mo kanya. Nasaya at nakasta. Kat no matungpal mo ti kayat ko. Awan to ti rumso aparikot iti nagbaitan ta. Laika, apay ngay adi kamot lang maturugan. Adalaman ti rabi eh. Laplasat laang dagitoy, nana. Ay unay kan aya. Parparigatem ti bagim. Nagwaya inton bigat apa nangaramid mo kada kita. Alas 9 ti klasek no bigat.
Ama ano jak mairimpas dagitoy. Adda akmat balasang ko. Siya kun ati mga ramid ka dagita. Anya kayo kadi. Jak magkayat ada kayo ti maparigat. Jak kayat nga dama ko na kanyak ni Senyora Caridad, nana si Mang. Iso nga, iringpas ko labiitan daytoy. Kalpasan na, maturog akon. Laika, saan mo ang maipamaysa ti panag-aadal mo? No napuyhatan ka. Iso nga aginanakakit din. Mabiitan daytoy, nana si Mang. Saan da kapag danagan? Nagsapa ka na nakasukat, iha. Masapa ak nga minasumrak, papa. Adda dagiti kayat ko nga iringpas adagos iti opisina. Tadyak kayat akagura nagtuket di. Iha, din to mapasamak deta. Ura niya ti mapasamak, di kanto kagura, Apolos. Papa, Iso pangasim. Sana rumbang nga obligam unay ti bagim. Adamot ni Dan na mga sikaso kadagiti di mo maasikaso. Saan ka di? papa, kasayaatan matlaang no siyak amis mo ti mga sikaso iti amin. Diyak kayat nga ipabaklay iti sabali ti responsibilidad nga intalak mo kanya. Iha, Isa din ako malapdan, papa. Naskan ama panakon. Nasaya at nasapa ka anak kariing. Kat ar-aramida mon dagiti trabaho mo. Uwan, Senyora. Inkari ka jak baybay ang dagiti trabaho. Iso anas kan atong palot dayta. Nasaya at. Anya nga oras ti klasim. Alas 9, Senyora. Kasta ka di. Di ka pumanaw. Aging gaadi mo na iring pas ti trabaho mo. Nalawag ka di. Naawatam ka di ti imbagakan ka. Uwan. Uwan, Senyora. Naawatak. Nasaya at launay. Sa bali ti jar ni Senyora Caridad. Madlaw ang makaungungat. Tinasayaat. Ikagumaak nga iring pas daytar aramidag. Iti kasta. Dinak to kaungat. Panagkunak, kasayaatan no di mo pa'y lakasarsarita ni Misty, Albert. Dan, Napudot ti ulo na. Amangan no mairaman ka pa'y itipudot ti ulo na. kasta ka di? Wen Albert, Teresa, pasensya ka na. Teresa. Kat no mabalin, di mo ipakpakamukin kwa na dayto eh. Awan ti parigot, Dan. Papirma kung kanyo, Ala, sir. mapanak nga ro, Dan. Kasayatan ng tikasto yung naramid ko. Naglibakak ka ni Albert. Kasayatan nga minu saan da pa'y lang agkita kini Misty. 10 minutos laangan, alas 9 balasang ko. Hindi ka pala nakasukat. Ay, maladaw kalakit din ah. Nas kan nga iring pas ko daytoy, nana. Amaan na agungat kanyak ni Senyora. Anya, Naingat ti Billy na itay kanyak nga iring pas ko dagiti trabaho. amuna ka di nga da klasim ita. Jak masigurado, nana. Ay, por Diyos. Apektado na ati panagadal mo no kasta. Tinasayaat, agsukat kan. Tasya kung ti mangiring pas iti daytoy. Ay, jak kayat, nana. Amaan no anya ti mapasama. Ay, At ka ti parikot ditoy, Laika, si Mang. kwa nga min senyor. Alas 9 ti klasin ni Laika. Ngam di pala nagrubwat. Tairing pas na kanupay ti trabaho na. Anya? Ay, sigurado ang matadal ti panagadal mo no kasta. Ala, ingkag sukaten. Iti kasta, makastrek kan ijay pagadalan. Natangkan ti ulo na ijay alay ka. Rimwarlatan adi na inring pas ti trabaho na. Siyak tinang ibilin kan kwa na amapanan. Anya. Di na kaya ti sumra kitay. Tailapas na kanupay ti trabaho na. Ngam siyak tinang ibaga amapanagiskwelan. Apay nga inaramid mo ti kasjay, amado? Apay kumadyak aramidan. Maladawan jay ubing. Nulabsan ti agsarita, naladaw pay kit din talaga. Amado? Sigurado ang maapektaran ti panagadal na, gapo iti kastangar aramidem, Caridad.
Anya? Pangasim, di mun ulitan ti kasjay nga inaramid mo. Jak kayat dayjay. Anya ti pagbanagan ti panagsarita dagiti agasawa a Don Amado ken Doña Caridad. Gagayem, di liwayan adenggen ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Sadag! Napalabas, iti panagsarita da Laika ken Doña Caridad. Pinabainan ti Doña ti balasang, ngem saan a nagtagtagari ni Laika, ket tinungpal na amin akayat ti Doña. Amken na ngamin nga amangan no saan amatuloy ti panagadal na, no sukiren na ni Doña Caridad. Iti sabali abangir, nalaos ti ragsak ni Don Fausto, idi kinasarita da ito'y ni Misty nga anak na. Di na amo apasat amin ti plano ni Misty, tapno saan lang ang madaksan ni Dan. Kabayatan na, saan ang magustuhan ni Doña Caridad ti inaramid ni Don Amado. Itagagayem, denggan nyo tituloy ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Apay nga inaramid mo ti kasjay, Amado. Apay kumadyak aramidan. Maladawan di ubing. Nulabsan ti agsarita, naladaw pa'y kit din at talaga. Amado. Sigurado ang maepektaran ti panagadal na, gapo iti kastangar aramidem, Caridad. Anya? Pangasim, di mun ulitan ti kasjay nga inaramid mo. Jak kayat dayjay. Anya? Aguray ka man, Amado. Aguray ka. Oh, apay. Nakadkadlaw nga isakit mo unay ni Laika. Ha? Di kalangan agbidot, Amado. Kabisado kon ti kasta at charmo. Anya mananday ta, Caridad. Kastamat lang ti jarmo, idi nagbabae ka. Anya? Isuad di kalangan agbidot. Tano maulit day ding inaramid mo. Dakos ti mapasamak. Diyos ko, madiday to yan. Sabalin tinagturungan ti saritaan dagiti amok. Ang mga nunilay ka ti pagpupulutan ni Senyora no bilang laeng. Jakmet kaya ta mapasamak dayta. Kaasimot nilay ka no kasta ti mapasamak. Angam, anya ti aramidak. Rumbeng nga ta nga ibagak daytoy kan ni Albert. Amang nga no nakarkaro at dumakkel ti parikot no aramidak dayta. Oh, anya ti aramidak, Diyos ko. Isuro na kuma. 20 minutes pa iti palabsan. Sakbay aman pas ti oras ti klasik ajak na atendaran. Jak pala kumarumar itay di balay. Nga mismo ani Senyor Amado tinangbilin kanya. Laika? Ha? Albert? Anya ti aramidam dito eh. Sikatirong mga pagdamaga. Anya tar aramidam dito eh. Di matirumbong ko mga daklase mitang oras. Ha? Albert? Anya ti kayo tasawon dito eh. Oras ti klase nung adaka dito eh. Apay, Laika. Anya tar aramidam? Kuwang amin, Albert. Jay... Laika, nagtalikakan ka. Pangasim ko mata di mo dadaulin day tapa nagtalik ko. Di mo sayangan ti impay ko kan kagundaway ang makaadal. Siyak ti maamak, Senyor. Amangan no anya ti mapasamak. Anya ti kayat mo asawen, si Mang. Pasensya kayon, Senyor. Ngam nanggag ko ti panagsubangyo kan ni Senyora Caridad.
Katamok, nilay ka ti makagapo iti saan nyo ang nagkinaawatan. Baybayamon day jay. Agbaw tumatlaang tipungtot ni Caridad. Senyor, Saan mo't lang agbayag day jay apungtot na? senyor, no kas jay ang makaungat ni senyora anilay ka ti makagapo. Sigurado akaasin nilay ka. Di ka agdanag. Jak itulok ang mapasamak dayta. Ha, Ikagumak alapdan ni Caridad no kasapulan. Amo ka din ni Misty asinarak na. Saan, sir? Apag iso ngamin abiniling nak ang mga sikaso iti papeles, akasapulan na. Iso ang nakarwarak iti opisina. Masaya at no kasta. Aging kat mabalin. Jakmet kayo ta maamuan na nagsarak ta. Ha? Day tatiag pa iso, Dan. Sir, kayat ko nga laan da ito'y agundaway. Tapno makapagkidawak iti pamakawan iti napasamak kada kayo kini Misty. Lipatan mo day jay. Importante kat agsasao kamin. Ket kas na ikarikan ka. Awatam day tiyo sobre. Ha? Awatam, Dan. Sir Fausto, amok akwarta tilinaon day ta sobre. Iso ajak awaten. Anya. Sa anak arupat kwarta, sir. Umdasin agun-gunak ti pan nakaamok. Anaornosen ti susik yo nga agama. Nagsubli ka mo't adagos, iho. Ada ka din nalipatam. Mama, di mo't nagsaludsudak kada kayo di kalman. Ne. Anya ka din ti mapaspasamakan ka. Sinaludsod ko na daparikot. Ngam kinunayong awan. Husto ka di. Anya ka di ti kayat mo apagparangan, Albert. Tamuyo siguro ko't jak maamuanan niya. Aguray ka man, Albert. Anya ay ati ibagbagam. Awan amok iti ibagbagam. Saan kayo kuman nga agin didiam mo, mama? Anya. Kinid daw kun kada kayo. Pakitaan nyo iti nasayat ni Laika. Tadyak kaya't ang maapektaran ti panagadal na. Ngaman niya day tangan aramidan nyo ita. Dayjay alay ka ti makagapo. No apay akom komprontaran na kita, Albert. Saan anilay ka, mama? No di kat ti inaramid yo ti makagapo. Kat pa nga asayo kuma, tadiyo pabasulo ni Laika. Tano aramidan nyo ti kasta. Jack amo, naan niya ti maaramid ko. Ne, awan ti amok, senyora. Saan kami pa'y nagsarita kan ni Senyor ito, Albert? Ni Senyor, aklunag. Nagsaritaan mi ti maipapan iti dayta abanag. Agkidkid dawak iti pasensya. Taisun sa tipuon ti di yung nagkinaawatan. Ang no ni Senyorito Albert, saan kami pa'y nagsao? Amom ka di. Agbabawi aksa ngay manugot iti kayat ti anak ko. Anya? No amokla akastoy gayam ti mapasamak. Jakla ko man imanugot idi. Senyora, no anya man ti saan nyo nagustuhan nga inaramid ni Laika. Siya kun ti agkid-kid daw iti pamakawan. Anya? Pangaasiyo kumata diyo kagura ni Laika. Kaasi mo't nuguraan nyo kit din. Gapula ang iti gagar na makaturpos iti panagadal na. Mabalin ka di simang? Di mo iparik na kanyak ita. Tinalaos a panangisakit mo iti dayjay a babae. Tsak magustuhan. Ha? Di da kumapagkay-kaysaan ita. Day talang tikidawak. Ni Misty.
Apay nga ta. Song bata kon, tamang ano na patagtibaga na kanya. Hello, Misty? Kunak lang na di mo sumbatan di awag ko, Albert. Apay kumamot ajak song batan. Nakaawag ka mat. Albert, mabalin ka din agsarat, ha? Di ka kumakayat apaayan, Misty. Isu na lang, ta adanas ka ni Ering Pasko. Mabalin ka di abaliwan tan tulangan ti agsarak. Importante nga min dayto eh. Kasta ka di. Ay na, pasensya ka na. Nakadisturbo ang sapayan. Saan mat? Okay lang. Ngam, talaga asana ka mabalin ita. Sapay ko matamaawatan nak, ha? No problem. Okay nga, Rod. Baliwag tulangan ti umawag. Bye. Bye! Pasensya pa lang ni Misty. Awantar aramido kita. Ngam imbaga ka makumikuma. Napatpatag ngamin ti plano ng aramidan. Ngam ti makisinar kakkan kuana. Misty, ada di tarwar ni Sir Fausto. Huh? Apay ka no? Jak dinamagan. Basta tibilin na. Ipakamok kanokin ka. Kahit numabalin, mapan ka itayan na. Huh? Kasladan samot importante nga ibaganakin ka. Anyamat tan. Di pa'y lakat simrak mat dito eh. Siyak pa'y lati kayat namat amapan iti ayan na. Mapan kalatan, tapnawan ti makunana. Kapilitan ah. Jakmat kayat ngagpasugnod manan. Di ka matagtagari. Kagura na kadipay laeng. Di ka kumapay lasingaan. Tabareng no makaamiris ka. Anya ko mati maamiris ko. Karidad. Amom nga awan kinapudno ti imbagam kanya. Nasakit para kanya kapag atapan nakmanan. Gaming kagumaag tinagulimak. Tadyak kayat nga darumswa asaan ta pag kinaawatan. Anya nga Rod ti makagapo. Apay nga isakit mo day chay, alay ka. Ni Albert ti pampanunutek. Nga ta? Ano di ka mamati? Awan ti maramidak, karidad. Ngamday ta ti agpaiso. Diyak kayat nga damakunan ni Albert. Tama nga no nakarkarun tukit di asaan anasaya at ti mapasamak. Itaman pa'y ngagpakada kayo, Papa? Iya, jak kayat nga damakunam kanya. Huh? No kayat mo? Sumurot ka kanyak tapno adda kadwak. Sa nabali tagsubliak mo't lang no bigat. Papa, ada tinaskan nga aramidak. Si kalatan ti mapan. Misty, Naimbag ko man no awan opisina inton bigat. mala, sigati makam mo. Aganat ka, Papa, ha? Wen, iha. Alang nga ron, mapanakon. Kumusta ti panagadal mo? Nasayaat mo't nana. Isu na lang ta. Taan niya? Ni Albert, napanadya pagadalan itay bigat. Naamuan na ajak nakastrak iti umuna a klase. Anya? Isumat lagayam Ha? Ni, apay nana. Adda madi pasamak dito'y balay. Kalat anagawid dito'y balay itay bigat ni Albert. Kinasarita na ti inana. Anya? Dahita ti agpaiso. Isu ama di ti timplada ita ni Senyora. Amangan no kaya't kumamot ni Sir Fausto ang makakuyog na kang anak na. Di mo pa'y lakit pinagustuhan. Aday ta kamanandan. Kayat mo, tasi katiguraak. Ha? Ay, ni, saan Misty? Apay ko maaguraan nak. Kasano? Agisingasing ka lang arudan. Jak pa'y magustuhan. Pasensya kan. Kan may sa, kayat ko timawayaan. Adda ngamin kayat ko nga aramidan. Ha? Anya da ita? Ay nadan, di mon amuan.
O alan, datala ang tinabatbati dito opisina. Agawid tamatan. Sana ka mabisin. Dagiti aga malaangan ti asikaswam, Simang. Ngem, senyora, papaayaban na kayo ni Senyorito Albert. Naawatam ka diti imbagak, Simang. Ha? Kaya't ko tagmay maysa. Sige nga rod, senyora. Panawan kayo pa Talaga asabali ti jar ni senyora. Iso nga ibagak kada senyor kan Albert ti imbagana. Asaan ka no, amabisin. Dito'y lang ti amok a pangilamlamangan ni papakadagiti importante a dokumento. Iso a dito'y ti pagsukainak. Kasapulak dagiti a papeles. Iso anas kan a masarakak dagiti. Amok nga awanin ti maaramitan ni papa. No maipatungpal ko ti plano kadagiti a papeles. Iso anas kan a masarakak dagiti. Tapno. Sigurado, daytoyan ti sapsapulak. Anya ti plan-planwan ni Misty kontra kani Don Fausto. Gagayem, di uliwayan na denggan ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria ken itimat direksyon June Ributazo. Musika ken computer recording technician Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.